Šta si našla? Ovo malo to gurnuti, da imamo mjesta. Da si mjesta napravimo. Slon, koza, patka, konj. Kako ćemo staviti? Kako ćemo staviti patku? Ti ide patka. Patka tu ide. Aha, patka ide tu. Ti ide koza. Slon. Bravo. Aha. Tu ide koza. Tu ide koza. Konj. Ti ide konjić. Bravo. I patka. Ma bravo, super! Da vidimo koga imamo tu. Koka. Pas. Maca. Riba. Majmun. Majmun. Gleda. Oko. Gledate. Sjedi majmun. Spava. Spava majmun. Sjedi. Sjedi majmun, bravo. Di ide pas? Di ide pas, ljubavi? Di ide pas? Marjeta? Di ide pas, ljubavi? Krava ide na majmuna. Što mu to radiš? Oko. Majmun, bravo, majmun. Oko. Ti ide pas? Ti ide? Češ staviti majmuna tu? Stavi majmuna da te gleda. Mene gleda majmun. Da mu dam pusu. Dragi majmun. Pusa, draga Marjeta.